Sobat pemirsa yang kami muliakan, alhamdulillah hari ini saya sudah berhasil menuruni tebing pantai Watu Nene di wilayah Kapanewon Tepus, Kabupaten Gunung Kidul. Ini adalah satu-satunya jalan menuju Pasir Putih Pantai Watu Nene dan sudah tidak bisa dilewati oleh motor. Ini harus menurun dengan susunan batu-batu yang bulat-bulat, pipih bulat-bulat. Ini juga kalau ada licin sekali ini. Jadi kalau ada hujan kita harus berhati-hati. Kebetulan hari ini cuaca cerah, sinar matahari terasa panas sekali sehingga saya memberanikan diri menuruni tebing ke Pasir Putih Watu Nene. Yuk kita saksikan pemandangannya. Kita akan berjalan dari arah timur. Ya, kita lihat. Ini adalah di sisi timur maupun sisi barat dari Pasir Putihnya ini banyak hamparan batu-batu besar yang terserak di antara pasir-pasir putih. Yuk kita menuju ke arah barat. Hari ini sepi sekali wisatawan, dan kami ada menemukan dua orang pemancing lokal. Ini juga sudah mau pulang memancingnya, ini sudah kelihatannya sudah sejak pagi, tapi kayaknya belum mendapatkan apa-apa, mungkin baru musim paceklik ikan. Ini adalah suasana hari ini di Pantai Watu Nene. Kita akan melihat tebing-tebingnya yang tinggi. Itu ada tebing-tebing menjulang tinggi. Di tebing-tebing banyak ditumbuhi oleh pandan-pandan yang kalau kebetulan kita bisa berbuah, buahnya berwarna merah menyala. Ini adalah cerita dari pandan laut di sini. Yuk kita berjalan menuju ke barat. Ya, hamparan pasir kira-kira kurang lebih 1,5 kilometer, sehingga kita masih bisa leluasa main di sini. Laut Pantai Watu Nene. Ya, insyaallah nanti kita akan naik lagi ke tebing Watu Nene untuk menyanyikan lagu yang terkait dengan Pantai Watu Nene yang berjudul Neng Ening Neng Watu Nene. Sobat pemirsa, ini adalah pemandangan Pantai Watu Nene dari tebing sebelah timur, dan dinding yang tinggi sekali di sebelah pasir putih. Adalah laut luasnya, laut luasnya di depan Pantai Watu Nene. Sobat pemirsa,
Ini adalah pemandangan sore menjelang maghrib yang terlihat dari bukit kawasan Pantai Watu Nene, ditandai dengan tenggelamnya matahari atau dalam bahasa Jawa angslupe srengenge di ufuk barat. Thank you.